Assalamu alaikum. Añára bicí hoctho gorí eddin foijjonto sófor goríyeré bicí duró aigíyoi, hoçé gele zená niki fini asé. Fini mazé onora zano faní uiththé de éçe. Éçe aiyéré kissú añára ki ókkolore Bangli Host Committee ókkolore support dir, mani kissú relief ókkol dir. Zehetu tarattún éçe ki, bas salan nai, bicí hoctho óigiyoi, kiyólla beggún faní uçí giyói. Toi iín dóni ókkolor gór accíl. Toi tarattú mal fottor beggún táliyo, ehón tarattú ki nai. Bas salan no dibálla, gas ógera iín zali no fare. Étolla bóli añára kissú relief ere dibálla éçe aiccí. Onora dua goríyon, añára aiccí de Ukiyar zeén Rohingya refugee camp asé, ín aiccí. Toi éçe zeén niki relief dir iín óilde uggúa añárar uggúa WhatsApp or group zeén niki Butidongor Mission Zone Noyapara hoór uggúa group asé. Ín uggúa mazé, iya, añárar faijja manúic ókkole beggún uggúa collect gorí, uggúa donation collect gorí. Toi donation uggúa collect gorí ere asé, hodún tiya uiththé, e tiya ín loi tarare kissú relief ókkol diyum, iya, foicá ókkol bátta gorí dibálla aiccí de. Ótolla onora saiba, dekíba, ar mui uiththé de. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Añára refugee camp ottu aiccí, Bangladecor bái ain, zun fanir mazé osahai guzi giyói, inor maiddome añára refugee camp Takkim ottu aiccí. Añára añárar bái aindore modot sodot goríbolla aiccí. Añára Bangladecor mazé zene Bormattu aiyóre 7 bosór mane añárare tará modot sodot goijjíl. Yíanor harone añára musolman bái hísabe añára aiyóre refugee camp ottu añára nizor áte áte fanir mazé, haçu fanir mazé añára nizor áte áte góre góre zaiyóre báte tiyañ zettóran fari ettóran añára sáaijjo gorí. Añára óilam de Bormar Busidong Mingizi Guangon Noyaparar tu uggúa group ottu kissú tiyañ foicá tuliyóre añára modot goríbolla camp. Finir mazé aiccí de, añáttu hotá kissú hoité maá ói zargói ki añára goromor mazé faní bicí hísabe, añára camp ottu finir mazé aiccí de bicí faní, haçu haçu faní añára, bortoman live or mazé onora dekíba. Toi beggúne dua goríba, ar honó bái aindottu Rohingya tungile dibolla zodi monca táile, ar bái Ruyel Cóbir loi contact goille onorare zaga borabor dahái dibo. Incállah fottí uggúa bái ainde aiyóre ki gorí faribá, di faribá nizor áte áte, honó somosya nai. Añárar mazé Bangladecor nobahinni asé, dhoóñr dhoóñr uzur ola asé, añára nizor áte áte didde. Assalamu alaikum. Hás gorí ehón, Navy r torfóttu beci mani báiyain ókkol ar dase sthániyo báiyain ókkole añárar fúañti mani hon hon górot giya foribó no foribó, hon góror modde hoilla situation, hoilla hon hálot asé nai, ín fottí ekkán añáráre buzáiyore dahár ar góre góre loi zaiyore añáráre hás gorí. Hás gorí tiañ zibá asé ibá, zará niki ekdom nehayot gorib asé, ítara nize baze zaiyore hoó, ar añára nize zai suge sai, hás gorí hon hálotot asé de yián. Te saiyore tiañ ibá añára mani ekdom gorib ókkolor uore tiañ ibá diya zadde hás gorí. E baiya, e Saladdin, faní ki di de gore. E baiya, baiya, faní ki loi ja. Rakhen, aiyé, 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 o.